Ay, ang sweet naman ni Ate Sugar kay Ate Rosie. Kabalo man si Ate Sugar na mayayay si Ate Rosie. Di niya man inaway. Wow, good girl si Ate Sugar. Kasi mayayay si Ate Rosie, di ba? Good girl man si Ate Rosie Sugar, oh. Wow, super sweet niya kay Ate Rosie. Aray ko, nak, Diyos ko po. Ay, sapato. Nagto siya tagas biya kay kuko. Good girl si Ate Sugar kay Ate Rosie, nak, Kuya Pugoy. No? Alam ni Ate Sugar na masama pakiramdam ni Ate Rosie, no? Ang sweet ni Ate Sugar kay Ate Rosie. Oh, ayan na. Sugod na pod. Ate Sugar. Away na naman. Hindi pwede mag-away. Isa pa to. Ate Rosie, yayay man kasi si Ate Rosie. Oy, yayay man ng bebe.